¿Cómo está? ¿Qué anda vendiendo? Vende hierba. ¿Qué hierbas vende? Laurel, la víbora, zorrillo, hojuel de guayaba, manzanilla, hierbabuena, y orégano, árnica, palecerira, palestrenido. ¿Algo para la tos? Y zorrillo, con esa. Deme algo para la tos, pues. ¿A cuánto lo está? Todo 30, cualquiera, o corgolobo. Creo que gordolobo es mejor, ¿no? No, sí, iguales. Bueno, me da uno de gordolobo. ¿A cuánto lo da? Ese es zorrillo y gorgolobo. 30. Ah, bueno, deme uno de gordolobo. Y ya no me dé cambio, si quiere, así estamos bien. Ajá, bueno. El zorrillo, o sea que poco mineral. También es zorrillo para tos, bronquio, también eso, es hierba, zorrillo y gorgolobo. Bueno, voy a llevar el gordolobo. Ajá, bueno. Muchas gracias, señora. Sí, gracias, sí, Hasta luego, bye bye.